Un po' di scampia mi sa E ho cambiato Recentemente Sono passato a Vodafone Che cosa ti ha fatto fare questo passaggio? Pagavo Parecchio di meno No più che altro Telecom mi ha fatto incazzare Eh no fanno le offerte Agli altri e dico ragazzi fatemela pure a me L'offerta invece no Mi ricordo adesso alla gigabit Però quando vola 100 mega Per un sacco di tempo c'era l'offerta 200 mega Che era solo per noi clienti Io chiamavo e dico eh no perché sono per noi clienti Tu sei già con noi 100 Perché? Ma se sono stronzo Cioè dovreste premiarmi anche per il fatto che Sono con voi da anni Sì ma anche perché ti costa De meno penso fa contento Il cliente piuttosto che Adattere a procurare uno nuovo Di base era meglio che farmavo io Però vabbè sei Sono stupido Vabbè non volevo dirla così No però la sostanza Va bene non importa C'ho support No più che altro perché Con la E Che era tutta la wave No facciamo lo scambio Ah ok Facciamo lo scambio Facciamo solo questo È per confonderli capito? Non so ragazzi che volete De Jacopo Ma già poveretto Sentite come lag Cioè non ce la fa più la connessione Che chiede pietà pietà Ma mi sa che discord sai Perché io qua non sto laggando Per esempio Vogliamo provare chiamata Boh Vabbè ma tanto è l'ultimo game Nel senso Ma dove sono sti pezzi di merda Tutte le volte Non c'è mai nessuno Io cammino Se non mi importa Aspetta Jacopo Provo a farti la chiamata No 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 Su discord Ma no Non si può aspettare Vabbè Ok Parla parla Prova Parla ancora E io sto parlando Dico delle cose interessanti No non cambia niente È discord in generale Eh sì Eh vabbè Ne faremo una ragione Jacopo Un po' robotico Ma va bene lo stesso Allora Ragazzi inizio per i sei mesi Sì bentornato Vai Oh Carica miseria Questa era Era buono Peccato Ok quindi Inizio col farmario E poi c'è il cambio Di programma proprio Eh eh No a sto punto è meglio Se farmi tu e basta Cioè che senso A cambiare dopo Scusami Così eh Non se lo aspettano Capito Per l'effetto sorpresa Dice Eh sì Giusto per quello Dai lì al Meglio che te lo tiri Oh Bene Dovevo flashare anch'io Purtroppo Eh volevo flashare in Poi Mi son reso conto Che poteva essere Il lato Il tipo Comunque vabbè non c'ho Troppo tardi Ai nostri errori Quante summoner che hanno usato Questi però Io non le ho ste summoner Che cazzo Eh Quelli che scappate Ma nemmeno Vigliacchi Fuggono le responsabilità Fuggono le responsabilità Fuggono le responsabilità Senti che bei versi Che fa il mio campione Molto bello Da sentire Oh Finalmente un po' di soldi Quanto hai fatto? 12 gol Più 5 Più 5 Yes No 17 Il più 5 è tanta roba Guarda Jaff che il support Non ha retto l'emozione No Ci crea manco lui Da averci ucciso E' tornato invece Ci crede di nuovo T'hanno visto Dove fare un po' di danno Sennò Ghiacopo qua Ok Vabbè qualcosina Abbiamo raccontato La fine Ma sì Ho preso un Dark Harvest Che fa sempre bene Guarda sto bastardo qua Aia Ah No c'ho il Triumph Cioè mi ha salvato Ah no il Presence Che cazzo mi ha curato Io t'ho curato con la Aia Ah ok Però mi sa che hai già salvo prima Devo abbandonarti caro Jacopo Tranquillo Lo capisco Tra poco torno però È già tornato il coso Strike Soldi Eccolo Guarda che tu vuoi dare i soldi Ma non dodge Non è inutile che fai i credit Eh vabbè ma se tiro dritto Poi dopo non c'ho scusa Che abito Se sbaglio Ma almeno così dico Eh ma non dodge Eh è vero è vero Eh non dodge Non do Eh ho visto ho visto Hai visto Eh c'è testimoni Boom Boom Questo me lo metti in saccoccia Eh ma Hai preso qualcosa Ho preso il minion Il minion Il minion Così pushiamo più fast Preciso Eh sta morendo di alleati però Ma è arrivato a morirci lì Lo sa solo lui Eh no Eh ma questo è cheat Ma pure il bodyblock Dei minion Questo si è messo d'accordo Con i minion Comunque per fare sta roba Ci crede manco lui Quello che ha fatto O cosa Non niente Era un po' scoberto Ah Va bene Adesso appena Prendo la ulti Oh Ah quanto ore è la ulti Tero un dark harvest In testa quello Eh Ecco qua Questo lo prendo volentieri Grazie Spara Jacopo Spara Eccolo Dai Orca miseria Era preciso Però questo Effettivamente Non gli eserò di niente Eccolo Orca miseria Per tinci bacco Allora O Jacopo Che è più scarso Sono gli iron Che sono diventati più forti Io dico la seconda Ma questi non sono iron È gente che Sono tutti i smurf E devono salire Cioè è chiaro Che stanno facendo i placement Ma sono almeno Di quattro questi Almeno proprio Va bene Ciao Dic Niente Non so Sono chiaramente smurf Comunque Sì Ah Qui Hai visto Adesso che l'ho distratto Bang Ottimo Adesso abbiamo Deep vision Che è quello che volevamo Esatto Quello che volevamo Ho stato due summoners Ma vedi che poi Tornerà utile Questa cosa Lo so Visto Perché l'ho messa Troppo deep Se la mettevo in qua Se la mettevo in qua Va bene È stato un piccolo errore In valutazione Ma Però l'idea era quella L'idea era quella L'idea era quella Sì Vabbè Grazie al tuo deep vision Ci rubano il drago Visto Preciso proprio Ha visto Gareth ha detto Smightiamolo subito Così rimane a 100 hp Il drago E così l'ha rubato Jacopo Hai visto che effetto A catena hai creato È incredibile L'impatto Che un player Aguilo player Può avere Sola solo io Tunneliamo Questo dobbiamo punire Pensi di rimanere qua Guarda Io Te lo sconsiglio Caldamente Eh vabbè Dark harvest Adesso guarda Grazie al deep vision Sappiamo che Asha ancora lì Devi che ritorna sempre Forse sta ricollando Non lo sappiamo Non lo sappiamo Perché la vision È troppo deep Non vedendola Possiamo confermare Che ha ricollato Oh Chi è Sto tizio Chi è questo Io non ho mai visto Prima Boh Mi ha scopato Ah ma è 4-0 Bella Faccio dei danni Ok Tutto regolare Questo sì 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 Eh L'arab C'è là Questo è un gank Di un tizio straffidato Che Più o meno la stessa cosa Perché ho magic resist Dove ho saltato fuori Questo oggetto Oh Allora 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 Non so Prendiamo il Dark Seal Quella che Sembra il game giusto No Comprai il Dark Seal Quando è 0-3 È un po' come Giocare la lotteria Quando non c'è soldi Per pagare l'offitto Però Il brivido Quasi vale la ben Finire per strada Sì Magari sei più motivato Così dici Ah cazzo Finisco per strada Se non ci riesco Eh sì Allora Allora lo vuoi proprio Il cazzo in testa Eh vabbè C'ha un amichetto Eh però Quello L'amichetto Sta da là E dai Non genererò mai Se l'avessi una deep vision Adesso Dov'è la deep vision Il trattino Basso Guercio 1997 CIRDX100 Buonasera Fieri Che cugino Per voi Rel Com'è Support Com'è Ma come Buonasera Fieri Che cugino Viacopo Non è mio cugino Volevo sapere In vostro parere Grazie in anticipo Oddio Forse lo siamo Alla lontana Sì ma questo È un rotto in culo Atomico C'è Tutte le volte Cazzo di cane Prende Vabbè Oh c'è Graves Non so perché È regolare Sì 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 È il nuovo ADCV di cash Non c'è più È tutto a posto E no Ma che cattivo Che sei Ah Iron al 2000% Niente Sa che non vado Iludens Non avrò mai soldi Per farmelo Vai Usiamo L'herald bot Prendiamo la torre Vai torre Un attimo Fermo in base Sta aspettando I suoi 150 gol Spero non si renda conto Che stiamo 0-4-2-4 Da come sta giocando Possiamo supporre Mari non sa nemmeno leggere Ragazzo Quelli I numeri Beh lui è 0-3 Quindi non penso Possa dire molto A riguardo Stanno spammando top Aiuto Aiuto Mundo pinga Sì arrivo Un attimo Che rompo la torre Un altro po' Bene Siamo a 3-12 Vabbè Nulla di recuperabile No ma infatti Hai visto Tutto grazie a noi Se prendere la T1 Abbiamo fatto il nostro lavoro Ma infatti Vai Ecco qua Ecco qua Hai visto Posto Top Che c'ho Che c'ho Cosa volete dire Metto Deep Vision Ti copro Ti copro Metti Bravo Ok Ce l'abbiamo Bene Oh Oddio No è Graves Inizia a scappare È qui Di qua Eh Evviva Tranquillo Ok Ash E Dai Nemmeno a come È scappata Vai vai Buono Buono Shutdown Let's go Pure tu l'hai preso Good Ho stavolta Li ho unati Cazzo Lì in mezzo Minion Grease Ci ha succhiato Le palle Ragazzi Ho anche Una fracca Di cash Molto bene Oh Shinjiao È contento Che Non ci ha Smaitato Instant Il drago Appena l'ha Visto L'ha smaitato È tradizione Capito Oh La soul Migliore Buono Buono Bene Di correre Questa è sì Che è la soul Che ci piace Jacopo Se solo avessi avuto Tre cloud Rake A questo punto Vedi Sarei già arrivato In top Bene Adesso si è deciso Di farsi ammazzare E a noi va bene Così A noi va bene Ma comunque Guerzo Com'era il support Boh Io non lo vedo mai Ma sai cosa vuol dire Mai Non vedo niente Vai vai Ho quasi colpito Tipo Eh Questa Arca miseria Oddio Ma che è questo È ammazzarlo Vabbè Il lato Di passiva Can I get a gank Ma questo C'è il mondo Se hai reso conto Di cosa sta succedendo In sta partita Ho il teleport E li tipo dietro Siete pronti? Prontissimi Eccomi Guarda Guarda Bomba 1 Oh Mi serve Il livello 11 Non c'ho range Per la ulti Ok Oh Porca miseria Ma dai E ti piace più il dolce O il salato Un po' Il dolce Ma che dolce O Quelli Oh Ciao fieri Purtroppo Per ragioni di tempo Non seguo spesso Ragazzi Allora Ma è un piacere passare Per rinnovare O sono io O sono le spiare Che sono poco affilate Ottimo Bravissimo Eccolo E' niente Oh Ah No Sì vabbè Ma questo S'è rifullato Adesso Chiudo il meci Hai tranquillo Rick Dai recuperiamo Alla grande Ok Mai sentito Un ok Più rassegnato Il trattino Basso La vinciamo Siamo 9-21 Stiamo pushando noi loro Tenendo conto Eh non è In effetti Stiamo andando alla grande Grazie guercio Per i beats Eh ma non so come aiutarti bro Dai è ok Come sempre Ok Grazie Dorco Per i quattro mesi Bentornato anche a te Ancora al 9 Che vergogna Oh Qui si che si fightare Jacopo Oh Eh si E' un po' più grande Oh dai Madonna 10 HP E ti piace più il dolce O il salato Il po' più dolce Perché il dolce è troppo dolce Sera Rick Cosa ne pensa Della prossima season Egregio Grazie Segpino Per i quattro mesi Bentornato Come non sarà Troppo diversa Dall'ultima Sarò sincero Eccolo Vai lo è stato De nuovo Ma io Finchè non faccio L'11 Non riesco a fare Molto Ah poi di curo Scusa Se mi dai due curette Ah prendiamo Il crodreca E' importante Molto Chash non è mai morta La cosa qua Mi triggera un pochino Allora sistemiamo le cose Ah niente Il Nashor è fattivo No No Guardate c'è Nasus Che ci sta pushando Dovremmo andare back Eh si Trovo anch'io Che sia una bella idea Ragazzi Trovo Vado in the horizon Sembra un ottimo Oggetto Su di me Ok Ok mundo Bravo ragazzo Oh adesso sono Finalmente all'11 Ora si con un bel range Di ulti Oh finalmente abbiamo recuperata Stamorte De Ash Oh Crodreca Ma quanto sono veloce Oh Ma che cazzo Fate curare Maledetto Troppe salvato Adato Sto giro Molto bene No Oh Vabbè gli sgorbi Come inseguono Io ho salvato Allora Che ci facciamo Dopo di questo Anch'io Faccio l'horitan Sì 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 Ti conviene Anche la leech Bain non sarebbe male Però Non mi sembra Proprio la partita Dove ci si lancia Addosso ai nemici Nasus double kill No Reggi Mundo What? Ma c'è ancora un minuto Vabbè Cos'è che sta andando storto in questa partita? I migliori di Jacopo no perché Sei stack Ah è il nostro jungler Guarda che oggetto si è fatto No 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 Si può vedere Non mandare mazza ma pulito Ma guarda in realtà c'è di peggio Nel loro team Te lo assicuro E dai Ho sbagliato Non ci siamo Jacopo Ho sbagliato qui ho fatto una piccola Però il mondo ci piace Cioè Ma fu duro questo mondo Sì penso anch'io È difficile che sbagli pure Cioè autoattacchi Prima o po' la vecchia Cerchiamo di stilare sto Sto Drake Che così siamo veloci E possiamo scappare meglio Sembra un'ottima idea Già ne abbiamo uno Ma con quel lopo scappiamo ancora meglio Finché non ci toccano Perché lì poi perdiamo la moneta speed Potevano almeno Mentre che magari Se ti toccano piano Continui a correre Se ti toccano piano Un autoattacco Di un support Eh un autoattacco Esatto Eh no Bobby No Oddio No No Eh no Jacopo No Uno sei Non è morto cavolo Ti continuo a curare Aspetta aspetta Riuscito a morirci Il nostro jungler Cavolo peccato L'avevo quasi stilato La leggera move speed Pensavo un po' di soldi Lo so lo so Ci rimani male Quando Quando scopri Che gli avversari Avranno più moon speed Ma fuck you doing Good job cog Insomma non penso Lo stai dicendo a me Arrivo Eccomi Vai vai Ma chi si credono Di essere questi Si stava incazzando Come una maiala Oh qua c'è un malzar Vai dogli il suo scudetto Un malzar Oh guarda un po' Che c'è qua Boom Scoppiato Eccolo Orca miseria Ma mi hanno stunnato Sti pezzenti Ma basta Niente questo Niente questo è montato Arrivo Ho fatto un po' di danno La cinza non sta facendo niente Proprio nulla Si sta facendo lì e adesso No cos'è? Ah no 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 Quello lì che non muore Lo scelbo Anche lui? E mi sembra Questi pezzi che te fai O magari si fa Il gale force Boh che cazzo ne so È sicuramente un oggetto Che non va fatto su di lui Ho 17 dark harvest Eh ma sto facendo fatica Proprio di inserirvi A fare tutto qua Qua intanto mi servono Riduzioni cure Immediatamente Il problema nostro È tirare giù i giccioni Ma cosa fa il nostro mid lane? È impossibile che non lo faccia apposta È un pezzo a giù O no? No no Ah sì Ah è messo Brava Ion G Bravissimo Dovremmo prendere un baron forse La butto lì Oh ma bot Non hai gli aller Andiamo bot Andiamo bot Grazie al prime Sono io e forse Eh no sta fai dando qua Sta fai dando Devo tippare Ma che tipo Ehi Ehi Ah Guarda quanto van veloci Con il cloud drake Non vale così Non riesco a hittarli Se l'avessimo una d-port qua Ok Oh Eh vabbè Non è sempre domenica Boom Ho fatto i miei danni qua Ma il mondo Niente Ah Shinjiao come Come difende Guardalo Il difensore Grande portiere Voi guarda un attimo Su PGG Che cazzo Oddio Niente è stato Un'emozione Avevo penato il jump Non ci ho creduto Il difensore Shinjiao il portiere Niente 2Q è morto Niente Ma abbiamo apprezzato lo stesso Sto arrivando Da Nasus Eccomi Eh no tesoro Vabbè Bye Let's go Vai Il lato positivo È che Cioè Qualsiasi cosa Prendiamo sulla mappa Prendiamo una marea De gold Perché siamo Dei poveracci Proprio È vero Sempre che Riusciamo a prendere Qualcuno Magari il drago Lo stiliamo No Oh Nascio Oddio Ho preso Un'emozione Inizia a far danni Cavolo Io non tanti I merely behind Didn't farm well Ed essere questo Il fatto che non segui Una singola call Ah nemmeno Schilbo Riuscito a Madonna Il kraken Riuscito a prendere un item Addirittura peggiore Forse Non è stata Una gran mossa La mia La cura Purtroppo Nel senso Che dire Zonia Corri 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 Non è importante Era Ma l'ha fatto Xenny Il flash sul posto Bello Sì Mi è piaciuto Perché era essenziale Se avrò Uno lo vede Dice Oh lo ruba Lo ruba Eccolo Eccolo Vai Eh Io l'ho trollato io Oh no Del vero Oh Ah ma sono veloce No è troppo veloce Una morte più in meno Eh ma guarda Eh ma lui c'ha un sacco di cloud Non come noi Lui ne ha due Eh grosso cavolo Però ci abbiamo tanto wave clear Finché non si fanno il nascere Che non penso si proterrà ancora per molto Eh ma ci abbiamo anche un sacco di bocca Devo farmi la zonia qua Non riesco a fare nulla Però dai ci abbiamo le cure Dai facciamo le cose Quasi Non mi servirà Ma non penso A te E mezza E asce smizzata Qua stanno andando dal baron i nostri amici Enjoy more Beh Non penso l'avrebbe mai rubato in nessun modo Io vorrei via Un attimo che c'ho l'ult che mi costa tantissimo Poteva andare meglio in realtà Poteva anche andare peggio Mi ha ucciso uno prima E se ci tocca andando back qua E c'ho il morello Oh Se ci tocca corre proprio Io vado back così Allora Sono gli smart che si piazzano Grazie un grito del prime Bravo ginger Eh sì È stato molto sfortunato Se solo avesse farmato meglio Perché hai avvenuto troppo Eh sì Troppo altruista È un po' come Le interviste Nelle interviste No Qual è il tuo difetto? È troppo altruista Questa senza Metto sempre gli altri a primo posto E questo È il mio grande difetto A volte vorrei soltanto pensare Di più a me stesso Questa è l'intervista di Eh ma so bronzi ragazzi Cioè dai Capiamoli C'è il tira delitto sto Sto cavolo di cosa Se no lo fermiamo L'unico che gli fa abbastanza danni Penso sia Ione comunque È 3.10 Eh ma però Però fa danni Cioè Vabbè Ha chiuso ben due oggetti Quindi voglio dire Il power spike ce l'ha Power spike è quello Ok c'ho il raba Non volando Vediamo se questo Sarà vicino per darmi fastidio No Ok E questi sono Questa qua Questa qua Qua senza quella sta porcellina Ma possiamo Non lo so Io ci spero sempre Sono sempre positivo Eh lo so Non è un buon momento Per essere positivi Mille gold Era È un po' Fiddato Sai No 17.4 È questo Webcam Merda È caduto tutto Vabbè Tra un po' Spone il cloud wreck Ma la sole è buona Perlomeno Che fa Boh Moving speed Alta moving speed 10% moving speed Eeeh Aperetto è Almeno è genè È totale Non è Non è male Sì È per questo Che la prenderanno loro Il trattino Basso Guercio 1997 CIRDX100 Vado a lavoro Buona continuazione Di live Ciao Guercio Buon lavoro Caro Non è male Ma iniziamo a intimidirli un po' Un pochino sì Oh oh Prendiamolo Dai Ma scingiamolo se lo fa apposta Ma guardalo dove cazzo Ma tanto uno smile Beh in effetti Gianpietro passa il mio fucile Ok dai È qualcosa Oh adesso finalmente esageriamo Oddio Una mana Tic Vai Ash è andata Ah ma Non aveva neanche Guardalo buffon Guarda come difende Niente Anzi mi sa che la chiudono Perché uno sta tippando Ma alza Arrivano i nostri Arrivano Ma come è accaduto tutto ciò Eravamo Vabbè Quattro contro quattro Mmm Beh a mille stacchi Il ragazzo La butto lì No ma è irregolare Lo tengo eh Lo tengo eh Tienilo eh Lo tengo Lo tengo Lo tengo Tienilo Visto L'ho tenuto Beh L'importante è tenerlo L'abbiamo tenuto Effettivamente Questo Shinzao ragazzi È la prova Che non verrà mai bannato L'intentional feeding A questo elo Perché non puoi capire Se lo fa apposta Oppure no Ma non faceva apposta Era solo È un iron originale Sì però capisci Che se uno giocasse Come lui A questo elo Facendolo apposta Per perdere Non potrebbe essere bannato Ah no no Lì è impossibile È impossibile ragazzi Va bene O dice Inizio a intare Sto intando Eccetera Ci sono prove scritte Dell'intenzione Oppure è impossibile Guarda i nostri Attack damage dealer Quanti danni hanno fatto Proprio belli Grazie Flustershoe Per il sub Grazie Nog Per il prime Benvenuto E Che scrivono Oh tra pochi secondi Il mio compleanno Ragazzi Io ho scoperto questo Allora Aspettate Serve Allora Oltretutto Aspetta Sintroni Yeah But listen The whole team When we are Real bad for me And some more But But you do Hope better next time Dai Secondo È positivo È positivo È positivo Bene ragazzi Un attimo Che devo fare una cosa Sono ancora